Head kuressaarlased! Viimasel paarikümnel aastal on linna sünnipäevad toimunud vägagi sarnases olustikus. See aasta on aga lähimineviku vaates eriline. Kuressaare linna 457. sünnipäev toimub ajal, mil Eestis kehtib eriolukord. Ning kõik see, mis on olnud tavapärane viimased 30 aastat, seda hetkel mitmes vaates ei ole. Samas on Kuressaare linn oma kaugemas ajaloos näinud veel keerulisemaid aegu ning alati on nendest kõigist ka edukalt läbi tuldud. Vastasel korral me sel nädalal tugeva ja areneva linna sünnipäeva muidu ei tähistaks. Kuigi rahvast liigub eriolukorrast lähtuvalt Kuressaares ringi tavapärasest vähem, on pikemas vaates linn arenemas kõigis suundades ja valdkondades. Väga suurt rolli linna elujõulisuse juures näitavad toimuvad erasektori arendused. Ja selles osas suur tänu kõigile Kuressaare ettevõtjatele, kes on erinevatesse Kuressaare linnaosadesse rajamas ärikeskusi, kauplusi, tereturismikeskusi, kortermaju, tootmishooneid või uuendavad oma ettevõtte tehnoloogiat. Kõik need sammud on väga olulised ja annavad julguse tulevikku optimistlikumalt vaadata. Seda ka keerulisel eriolukorra ajal. Kuressaare linna puhul soovin eraldi tunnustada ja esile tõsta Kuressaare haiglat. Eestis ei ole väga palju linnu, kus kohalik haigla oleks niivõrd hästi arenev ning kus töötab ülimalt tugev meeskond, alates arstidest ja õdedest kuni juhtkonnani välja. Eriti imetusväärne on olnud meie haigla tegutsemine viimastel kuudel olukorras, kus väga kiiresti pidi kogu töö ümber korraldama ja asuma võitlema salakavala viiruse vastu. Kuressaare linna suurimaks varaks on meie inimesed. Oma inimeste väärtustamiseks oleme ka omavalitsuse poolt pidevalt erinevaid uuendusi ning parendusi teinud. Selle aasta lõpuks saab uuendatud viimane Kuressaare lasteaed, peale mida on kõik lasteaed saanud uue sise- ja välisilme. Kuigi sisu lasteaedadele annavad ennekõike seal töötavad inimesed, on kindlasti oluline ka teine pool. Tänavu saab alguse ka mitmeid aastaid kestev koolide ehitamise, renoveerimise ja ümberkorraldamise teekond. Esmalt riigigümnaasium, millele järgnevad Saaremaa ühisgümnaasiumi ning vanalinna kooli hooned. Eakatele kuressaarlastele peaks järgmisel aastal valmima päevakeskuse juurdeehitus, mille projekteerimiseks juba riigieelarvest selleks aastaks raha saadi. Erinevate sotsiaali, hariduse, kultuuri, spordi, siseturvalisuse ja ettevõtluse valdkondade tegemistest ja õnnestumistest võiks ka oluliselt pikemalt rääkida. Samas on kõige tähtsam see, et kuressaarlased oskavad oma linna hoida ning väärtustada teda just sellisena, nagu ta on. See teeb Kuressaarest ühe erilisema linna Eestis, kus on kõik oluline ühe tänapäevase linnarahva jaoks olemas. Samas aga on alati ka silmapiiril midagi, mille poole ühiselt püüelda. Jätkuvalt kannab Kuressaare linn ka olulist rolli meie valla keskuses, kui mitte öelda pealinnana, peegeldades kogu Saaremaa ja selle elanike heaolu kasvu. Head Kuressaare linna sünnipäeva nädalat! Palju õnne, meie Kuressaare linn!